Minuta čez pol peto, meni so samo rekli pozdrav ljudi, pa povej, da nimaš pojma, kaj se dogaja. Jaz vas vse skupaj pozdravljam. Pozdravljeni in ljudje. nimam pojma, kaj se dogaja. Nekaj ful dobrega. Nekaj Miro Todosovski z nami na odru. Willkommen, benvenuti. Jednom kad sretneš me, to neću biti ja. Već samo uspomene, mrve sjećanja. Samo prazna bol, sad je ostala. Prazna bol kajanja. I šta radiš ti, to nije važno mi. Te kiša jesenja podsjeća. Kap po kap kiša sprema se, samo da znaš da nisam lud, da mislim na tebe. Kap, kap po kap, opet padat će te duge kiše jesenje. Kako sem pa tebe vesel. In to parteku sem na hit. Predsednika nisem bil toliko vesel, kot tebe, ej. Miro Todosovski. Jednom kad dani ovi vinu posive, ne zovi mene ti i ne traži me. Hladno srce meni dala si, hladno srce ostani. I šta radiš ti, to nije važno mi. Te kiša jesenja podsjeća. Kap po kap kiša sprema se, samo da znaš nisam lud, da mislim na tebe. Kap, kap po kap, opet padat će te duge kiše jesenje. Sam tega mi ne dajo, opero mi pa dajo, to, kar bi pa jaz, pa ne. Zdaj bi se ga pa tudi jaz šel napit, povej. I s kim sada si, to nije važno mi. Te kiša jesenja podsjeća. Kap po kap kiša sprema se, samo da znaš nisam lud, da mislim na tebe. Kap, kap po kap, opet padat će te duge kiše jesenje. Sam ekipa, sam tok, da veste, ponovad, ko midva tola na žuru zapojeva, zihar dobiva od koga 20 evrov. Sigurno, Sigurno, kdo pride, ali pa saj neki zapit prinese. Čestitam vam še enkrat za vaš maraton. Želim vam na kratko, da zberete, da podrete rekord in pa vse najboljše vam in pa vsem poslušalcem in pa v celi publiki tukaj zbrani. In veš, koliko jih bo še na kongresu ob 8 prid pogledat? Pridem.